The following video is a true story that happened to me 2 weeks ago. I was shooting a video in an Orthodox Jewish community in Jerusalem when all of a sudden an Orthodox Jew walked behind me. Everything's okay. Hakuna Matata. He was intrigued by my camera and my job, so he asked, 700 million. I told him the latest figure. He was impressed. After a bit more talking about how I make money, why I hate YouTube, why people follow me on Facebook instead, and about me coming from an Arab-Palestinian roots, this happened. כן, אני פלסטיני ישראלי, כאילו זה... הוא מאוד אינטליגנט. כל הערבים הם... לא, רוב, אני עובד עם הרבה ערבים. אני בא ממקום שיש פה הרבה ערבים. This is a man who strongly believes that an entire race, my race, is stupid and barbaric. That just left me speechless. תודה רבה, אני חושב ש... And after spending more time trying to respectfully change his mind, he wouldn't budge. He even claimed that I was French. אני פלסטינאי. אבל זה נכון. Before we go any further, I want to remind you of this. I've had many private conversations with Arabs who, just like that guy, couldn't believe that there are good Jews in the world. To them, all Jews are bad, and to him, all Arabs are bad too. Anyway, back to the story. His 15-year-old sister randomly walks over, and he tells her this. Her response was not surprising. אני פלסטיני. מה הוא מתגאה בזה? מה? מה הוא מתגאה בזה? מתגאה? כל הכבוד לו. מה הבעיה? מה כל הכבוד לזה? למה לא גאה? This is a bigger problem. A 15-year-old who lives 1 kilometer away from Arabs has an incredible amount of hate for them. למה הם הורגים אותנו? מי? פלסטין? פלסטין. אני לא הורג אף אחד. יש מיליונים שלא הרגו אף אחד. אתם לא הורגים אף אחד, אני לא הורג. It seemed like the whole world turned into hate. אני הייתי ראש ממשלה נתן לשום ערבי להיכנס לפה. למה לא? אבל למה לא? הם הורגים אותנו רק. אבל את בת 15, איך את יודעת? לא, אני אגיד לך משהו. יש 10% מפלסטין שהם מחבלים. אין ערבי לא מכוון. אבל אני לא מחבל. רגע, אתה יודע מה? אבל אני ערבי. לא. אני בת... למה הוא מחבל? הוא רוצה להרוג אותך? אני רוצה להיות חבר שלך. לא כל הערבים הם מחבלים. זה סתם סטיגמה. אבל מי יש סטיגמה באה? לא, זה טוב שאתה מדבר איתה. תגיד לה, אתה אח שלה. תגיד לה, אתה תדבר איתה. אבל אתה אומר ש... Receiving hate from a grown-up is understandable, but receiving hate from a 15-year-old hurts a little bit more. And it came from Jerusalem, the city where Jews and Muslims are literally neighbors. Then it dawned on me. The only people these guys know are the ones on TV. The Arabs trying to kill Jews and Jews trying to kill Arabs. On TV, they don't see this. The majority of people who have no desire for war. People like you and me don't get our voices heard very often. This real-life interaction made me realize that you and me need to be heard more. We need to take over your TV, your Facebook newsfeed, your mosque, and your synagogue to show reality. That not all Arabs are terrorists and that not all Jews are bad. So the next time we meet in real life, we talk about something as boring as the weather. It's beautiful today.